Nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi go̱r kɔn ɔ dee kɔn a liŋ, ce̱tkɛ mi nɛn jɛn mɔ kä jɛn video mɛ. Jɛn dan go̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam a rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn wä jɛn dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany ko. Mi tëëk mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Ɛ jɛn duɔp dan dee channel mɛ dee jɛ support kä jɛ. Ruac banɛ kuɛnɛ, ruac mi jadid mi go̱o̱r liaŋ kä kɔn it dial kɔn tin cual kɛ Nuɛri, rɛy rol Nuɛri. Kä ruac ɛmɛ puɔ̱nydɛ, wëë kä ni tin kɔn tin te, kä Nasir, Wulaŋ, you know, Nuɛr dial, tin kɔn ti liŋ kä ruacni rɛy jɔam kiɛ ɛn gua̱dhɛ ti thi̱n ɔ. Kɛ mɛn cɔɔd la̱t ɛn walɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca lat. Bä jɔw mɛ bä jɛ lɛp yɔ gua̱th dan in cä thuɔ̱k ruac kɛ bia mɛn lat kɛn bia liŋ gua̱th ɛn. But kɛ nhiam go̱r jɛ ɛn ɣöö bia ŋa̱c ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä jɛn video mɛ. Ɛn gua̱th ɛmɛ kɛ mɛn ca lat, ca lat ɣöö ca ja̱thni ca kɛ kɛp rɛy wec kä Burɛ Biɛy, kä ja̱thni tɔ̱tɔ̱, ka̱pkɛ kɛ tet kä Nuɛri ti cɔp kɛ bäkɛl, ca lat ɣöö ca ram kɛɛl ca jɛ kɛp nɛy da̱ŋ dhieec, cikɛ ruëën bar ka̱n kɛ kɛp, kä ja̱thni tɔ̱tɔ̱ni wa nööŋ kɛ kɛ, rɛy rööl Buny, kä Gambela, cua kɛ naŋ kɛ Matar, you know, kiɛ ca kɛ naŋ kɛ rɛy yiër, nɔnɔ. Kɛn ja̱thni ti̱ti̱ wa ca kɔ kɛp ɛn wi̱ni mi kä Burɛ Biɛy. Kɛn ja̱thni ti̱ti̱ ti nɛn nyin kɛ ti ni kɛ ŋa̱n ni kɛ barrel ni, kɛ dhor miɛli, ti ca ja̱thni ca kɛ la̱th thi̱n. Kɛn ja̱thni ti ni no̱ŋ ni kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn tin ca jakä kɛp Wulaŋ. Kɛn ni ti kɔn tin no̱ŋ kɛ ja̱thni ti tini. Ala thɔr biɛli kɔn jäl kɛ kɛ thɔŋ mi wulini. Mɛni tɛt cɛri kɔn jäl kɛ nyiŋ deny tin kɔn tin, jäl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn ca lɔ dɔɔ jäl kɛn kɛ thɔr biɛli cuɔp kɛ jɛn ŋuan in bäkɛl. Ɛnɔ kɛn thɔr biɛli kiɛn cikɛ do̱o̱t kɛ thil jäthkɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ ja̱th kulɛ jɛ kɛ jɛ rol Ethiopia la Gambel. So mi ci kɛn i̱ guic ɔ ci kɛn ruac kɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn in te wi̱ni mi kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn ja̱th dee kɛ naŋ kɛ jɛ. So ci kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛri, ci kɛn kɛ cu jur kɛ yio̱w, kɛn ŋuɛ̈ni in kɔn tin dɔ̱ŋ ku tɔ̱tɔ̱ kulɛ naŋ. But ciöt kɛn ka̱n kä lat gua̱a̱th mɛ, but ɛ wa ŋa̱c kɛ kɛ rɛy wec kä Burɛ Biɛy. Ca kɛm ram kɛl, ram kɛl ca lat ɣöö ca kɛp tämɛ jakä kɛn nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni. Duŋni ɣöö ka̱n ciötdɛ ka̱n ɛ lat, but min ca jak kɔn ɛ jɛn thur nɛmɛ. Video guic kɔn mɛni. Kä ja̱a̱ŋ ti tini, ca ka̱n naŋ kɛ ɛ bot, okay, min bia ŋa̱c. Ja̱a̱ŋ ti la ka kual kɛ raar ɛ nɛy ti kɔn ti la enemy ni Nuɛri, ba kɛ la̱th kä mi guic ɛn mɔ ɛ thiɛɛk, ba kɛ la̱th kä thiɛɛk, yɔm ca la̱th kä thiɛɛk ɛn tɔ̱tɔ̱n ci mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th mɔ, min jɛ guic. Ɛn ɛmɛni ɛ thiɛɛk, okay, ɛ thiɛɛk. So ɛn thiɛɛk ɛmɛ, ba piny ba jɛ moc kɛ juaac. Mi a moc kɛ juaac yɔ, ba kɛn, dhor mi li jäthkɛ tɔ̱tɔ̱ni, ba kɛ la̱th wi̱i̱diɛn. Okay. Mi cakɛ la̱th wi̱i̱diɛn yɔ, ba rialikä, ba wi̱i̱diɛn kɛn dhor mi li diaal tɔ̱ kɛ jɛn ɛmɔ, min bi kulɛ thuaar wi̱i̱dɛ, ba nyɔk moc kɛ jɛ kɛ juaac kä ba jɛ moc kɛ tuɔ̱c tuɔ̱cni. Ɛnɔ tui̱ tui̱ kɛɛliw ba jɛ la̱th wi̱i̱dɛ ko̱ ca jɛ bi liŋ yɔ ba jɛ cu waak yiër. Liɛŋɛ jɛ ti̱ti̱ wä kɛn kä päl luny kɛ pi̱i̱r in jiɛn, kä lo̱l luny kuk lɔ kä päl luny. Ko ɛn, ro̱l Buny, la mi cɔal kɛ Suba River kiɛ Baro River. Wuni jɛn ɛn lo̱ kɛ päl luny mi wëë, rɛy wec kä Nasir kiɛ wëë kä Wulaŋ kiɛ wëë kä näk Malakal. Ɛnɔnɔ. Kɛn guäth diaal ɛ ti la päl ni rɔɔdɛ luny. So ca yɛ jek ɛn ɣöö nɛmɛ, la ni ti ŋäc kɛn ɛ Ramadan ɛn bikɛ cu jal bɛ cu jal kɛ wi̱c pämä. Kɛ wi̱i̱ yiër bɛ kɛ bɛ cu guic kä bikɛ cu lɔk bä kɛ dɛr kiɛɛr. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn plan inɔnɔ kiɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la ja la̱t kɛ jɛ ni ti mɔ ci rɔ jek inɔ bi kɛn la̱t. Inɔ. Kɛn ti ci kɛn plan kɛn rialikä ko ba ja̱a̱ŋ ba kɛ luäk ko dee kɛ Nuɛr kulɛ näk. So, jɛn ŋäc kɔn mɛn a jɛth luaac ɛlɔ̱ŋ lo riɛk kɛ li̱w ɛ dunan kɔn ikɔ la Nuɛr. Kɛ kɔn a mi jiäk ɛ cɛpɔ kɛ kɛn kɔn, la mi gɔaa ɛn lätdɛ bä. Banɛ mëë ca riɛk ko dee Nuɛr dee nhɔk ɛn ɣöö ba ja̱a̱ŋ ba kɛ nööŋ ja̱th ba Nuɛr kulɛ wä näk kɛ kɛ. Ɛ cien mi bɛc ɛ nɛmɛ mi guic kɔnɛ. So nɛmɛ ɛ jɛn daan cuɔt ɛ la̱t in walɛ, ca Nuɛri, ca kɛ jur, ko bi kɛn ja̱th bi kɛn naŋ kɛ rɛy Nuɛri, bi ja̱a̱ŋ bi kɛn, thɔrbiɛlikiɛn kä Wulaŋ bi kɛn kulɛ pikɛ ja̱th, bi kulɛ nyɔk ben, bi kɛ ro̱l Nuɛri, bi kɛn Nuɛri bi kɛn kulɛ nyɔk mi näk kɛnɛ. Ɛ jɛn daan dee thi̱n, nɛmɛ dee kɔn guic dee gaat nɛmɛ jɛth luaac. Ba tem ruac kɔnɛ, ca ni tin kɔn tin jäl kɛ ja̱th ɛmɔ ca ram kɛl ca jɛ kɛp ni da̱ŋ dhiec ɛ wa cikɛ rɔ̱diɛn bar. So jɛ nɛn yɛn ɛmɔ nɛn ja̱th ɛ kɔ dee thiec bɔn ɣöö kɛn barɔl ti ŋuan ɛ tɔ kiɛ dhor miɛl ti ŋuan ɛ tɔ ni dee kɛ naŋ di kɛ rɛy yiër. Kɛnɛ la lath la pal ni kɛ lɔk. La ka pal kɛ lɔk kɛ mi gui̱i̱n ɛmɔ tɛ ba cu waak yiër bikɛ cu ja̱l kä rɔ̱diɛn. Ca bi lɛ ŋa̱c thil ram bi ŋa̱c ba ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ŋa̱t i̱ tuc tuc jɛl ɔ. So they know the plan. Kɛ ŋäc kɛn ɣöö mo̱o̱k kɛ naŋ kɛ buɔ̱ni ba kɛ kɛp. So jɛn plan lɛt nɔmɔni. So nɛmɛ connection kɛ nɛy tin kɔn tin te ro̱l buny ki Ethiopia ko ba ja̱a̱ŋ ba kɛ luäk kɛ ti̱ti̱ ko bik Nuɛr kulɛ wä näk. A jɛn plan lat kɛ. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, so mi guic kɔnɛ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Wulaŋ ɛn wä cɛ pɛn ci pɛn i̱ jɛn ko thilɛ ko̱r mi ca tɛr. But kua law ni kɛ ni tin kɔn ti la kua̱r i̱ wi̱cin wi̱ni mi. But mi bia kulɛ ŋa̱c jɛ nɛ Wulaŋ thilɛ ŋuɛ̈ni tia̱a̱r i̱ wecdɛ. Ŋuɛ̈ni diaal kua̱c kɛ guɔ̱ɔ̱rdan ti kɛ thi̱n. So cua surprise ni wä ca i̱ ci ja̱a̱ŋ cɛ bi rɛc thilɛ ŋuɛ̈t diaal dee wec. Ŋuɛ̈t mi tëë dee wec jɛn la ŋa̱c kɛ mɔn wä te mal tëë thi̱n ɛ kɛn i̱ kɔn la ja̱a̱ŋ. But mi thilɛ ŋuɛ̈t thilɛ mi cual i̱ mal. Thilɛ ŋuɛ̈t mi te dee wec, thilɛ ŋuɛ̈t diaal dee wec. So jɛn an bia ŋa̱c jiɛ jɛn bo̱r cɛ te dee wec. So kui̱c kɔn bi rɔɔdɛ la̱t, but mi bia ŋa̱c cikɛ ci nɛmɛ cikɛ step rɔ̱diɛn mɛ ci kɛn kuany kɛ ɣöö ba jath ba jɛ naŋ. So riɛk ni ɣöö kɛn gaat Nuɛr kɔn in ca kulɛ use ba Nuɛr kulɛ ɣöö näk mi guic kɔn, I don't know wee caar kɛnɛ kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛr tɔ̱tɔ̱ni. Ɛn ɣöö nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ, ɛ nööŋ kɛ jath. So too much. But ca kɛ pay kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ more than what you think, yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kua̱c jɛ figure in, but ŋa̱cä ni jɛn ɣöö ca kɛ pay la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛy ti na̱k kɛ ni Nuɛri kɛn yɛn ɛn mi ram kɛl mi dee jɛ näk. Kä nɛy ti cop kɛ wäl mi kɛn la näk ɛ wä nhiam dee ku la yio̱w cop kɛ dee kɛ ka̱m ɛ ji̱ ram ɔ daanɔ ci allow ni ɣöö ba ja̱th ɛmɔ ba jɛ naŋ bi ja̱ŋ ɛ naŋ kɛ ɣöö bikɛ Nuɛr kulɛ bi kɛn kulɛ luɔc thok mac. So bɛ jɛ lo̱ŋ ɛ jiath lɔaac ɛn ɛmɛ. So jɛn dan ci tuɔɔk walɛ ca kɛp. So kuanɛ jɔw din liŋ mɛn dan lat kɛn gua̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bia jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lat kɛn ɛn canɛ liŋ report lat kɛ. Yo, thiec wä. Irin wandɛr kɛ jak. Ca ram kɛl ka wär biey. Ŋotdɛ. Kua luɔtdɛ lɛ go̱o̱r gɔaa. Mani ni irin jɔc i̱ dee jal i̱ kɛl jal jal kɛl. Na cuk kɛn bä kɛl thiaŋ mi bä report. Ko kɛn ɛ bä kɛl. Kui̱c mɔ. Ba yɛ nyɔk update yɔ mi jɔc i̱ ca jek ba nyɔk lar yɛ. Gua jɛn cia liŋ ɔ kɛn bikɛ update bi kɛn ŋun mi ca na ca kɛ jɛ kiɛ mi tëë mi cɔɔd lat. So jɛn dan cɔɔd lat ni mɔ gaat Nuɛri. So guess luac mi di̱i̱t lo̱ŋ mi kɔn car kɔn dee raan car a bɛ duth, okay. Ɛ too much bɛ jɛ. Guan ban jek mi dɔ̱diɛn bia te mal, bye bye.